عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлла, Ӏалайхи ссалату вассалам: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Бусурба стаг мила ву боху пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам? Кхин волу бусурба стаг шен маттоша, шен куьйгоша зе ца долуш верг ву боху. Кхин волу бусурба стагана хьан маттоша, хьан куьйгоша зе долуш ву хила везаш вац боху бусурба стаг. И верг, и бусурба стаг ву боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мотт а, куьг а хӀунда хьахийна? Дуккха а дукхахчу хьолехь маттоша, куьйгоша а долуш ду зе. Маттаца гӀийбат до, маттаца Ӏехаво, маттаца доцург дуьйцу, маттаца лийча стагана, куьйгаца стагана туху, куьйгаца стаг вуьйш хуьлу. То есть уггар чӀогӀа лелош долу ши хӀума ду и шиъ. Уггар чӀогӀа Ӏазап дер долу ши хӀума ду аьлла цхьацца болу Ӏеламнаха, мотт а, куьйг а, куьйгоша динарг а, маттоша динарчунна. والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه, аьлла пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Амма мухӀажир мила ву боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? АллахӀо ца магийначунна вухаволуш верг, иза мухӀажир ву боху. АллахӀо ца магийна долу хӀуманах и къаьркъаш валахь, иза мухӀажир ву боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.